Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddalana bil ilmi wal ihsan. Salatu wassalamu ala khairil anam, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlilhu fala hadiya lahu." Inna asdaqal hadisi kitabullah, wa ahsanal hadi hadi Muhammadin, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Sidang jamaah Maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan hidayah Allah, kita bersama-sama melaksanakan salat berjamaah Maghrib secara berjamaah. Dan insya Allah kita lanjutkan dengan pengajian kita pada malam hari ini. Setelah kita salat Maghrib berjamaah dan diakhiri bersama-sama dengan membaca Ayatul Kursi, Rasulullah berkata, pernah bersabda, "Man qara'a Ayatul Kursi fi kulli duburi salat." Nigi-nigi bacai Ayatul Kursi fi kulli duburi salat, tungke-tungke purana massempajang, pada muengkana nabaca cilelena atau ikut sama imam. Jadi, iyaro ko ribaca, cueki. Den tenjami Pak Imam baca, mesti maccueki ribaca to iyaro baca-bacaan Ayatul Kursi, ko imam berjamaah, tapi kalau tidak, yang pasti bahwa kita baca sesudah setiap sudah salat, salat. Naddampengengngi Puang Allah Ta'ala dosata, ghufira lahu dzunubahu. Dempengengngi Puang Allah Ta'ala dosana, walau sekalipun ada seperti busae di tengah tasi'e. Jadi, mesti ero, jadi sara Ayatul Kursi, Allahu la ilaha, cedde mo ero. Mesti apala-apalai, pale-pale na diapala. Acceni Pak Imam, pale-pale na pale macce, nasaba mappammula-pammula kita engkalinga nabaca Pak Imam, napakai makkuru. Makkutiro agamata, dena to pada macca ciceng. Mesti magguruki. Magguruki pun mesti, tidak mungkin kita bisa langgeng terus, sebab keluar masuk ilmu namanya seperti belu. Pada ilmu paddissengengnge, koli-koli jadi leppesi. Makkuntoro paddissengengnge, niko perituntu dari Puang Allah Ta'ala hidayah. Pengajian kita kali ini merupakan lanjutan dari pengajian kita pada minggu yang lalu, pada bulan yang lalu, sekaitan dengan bagaimana akidah tentang orang yang dijemput kematian itu. Kemarin, bagaimana orang yang mukmin itu narekko poleni alasanna wettunna rijeppu nyawana, kita sudah jelaskan kemarin. Hari ini kita akan bahas tentang seperti yang saya janjikan, bagaimana orang kafir. Qala, "Ammal kafir, fa innahu idza kana fi qibali minal akhirati." Dan minta maaf, nanti kita ulangi pada sedikit yang lalu, kita sudah bahas tentang bagaimana orang-orang mukmin. Mudah-mudahan kamu apa, di bayangan di pikiran. Adapun orang kafir, idza kana min qibali minal akhirin, motu mate pettu maneng ni, de'na gaga ingerang. Leppeni ero lino, leppeni anatta, leppeni kekayatta, ko menreni galaggae. Iyami ita laletta lao ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, namanya inqata minad dunya. Nazarat ilaihi malaikatun ghilazun syidadun. Iyaro kapere'e, iyarega to makkeda to madorakae namannennungengngi adorakanna gangkanna mate. Narekko engka to madoraka, naengka naccappuri moi deceng, insya Allah tanjana tama koe. Jadi, sebesar apapun atassalata, dosata yang engkae pura ripigau, yang pasti mari kita sadari bagaimana kesalahan itu bisa dihapus dengan amal-amal kebajikan. Wa atbi'is sayyi'atal hasanah, paccueri pangkaukeng majamu nasaba pangkaukeng madeceng. Jadi, yang dimaksud di sini adalah orang kafir, iyarega to madorakae mannennungengngi madoraka gangkanna mate. Tapi kalau toba moki, iyarega naccappu moki, deceng, insya Allah tidak masuk di dalam kelompok ini. Nazalat alaihimul malaikah, iyaro to madorakae, kapere'e, turun malaika ghilazun syidadun ma'ahum siyatun. Malaikat yang kasar dan keras. Malaikat datang dengan model yang keras, yang kasar, tidak menggembirakan. Urengngi contoh, ko lokaki di bolana tauwe, namacai di tapappindei makassara, punna bolae, maga perasatta? Kira-kira bagaimana? Begitu juga kalau kita menghadap kepada atau berpisah dengan nyawa kita, datang malaikat dalam keadaan jambu, makassara, keras, itu namanya ghilaz, tidak ada belas kasihan. Syidadun, tidak ada ampunan. Pokokna, napitammanenni korang makassara'e. Ma'ahum siyatun minan nar wa sarabilu min qatranin. Dia berpakaian sebab pakaian api neraka. Hati-hati, pakaian-pakaian Allah, tentu yang dinarasakan, tapi untuk diperasakan ini, tomate, tomadorakae Puang Allah Ta'ala. Wa sarabilu min qatrani, nasengnge qatrani itu balangking. Atau pa aspal molotongnge. Mappakkuro nati pakaiannya, kira-kira bagaimana panasnya itu? Bagaimana perasaan kita yang mau berpisah dengan keluarga, berpisah dengan apapun saja. Tapi karena kita durhaka kepada Allah, kita dijemput dengan malaikat yang kasar, yang keras. Majere kena macam Malik, lam yadkhal min zuhurika. Malik penganruan neraka itu. Dia kena macam sebelum dipancaji. Kongka to de' engka macawa sebenarnya pancaji Malik sebenarnya itu. Okko di bolana bine de' engka macawa-cawa, semua tappa Malik sikit-sikit. De' metto dari Puang Allah Ta'ala si cawa karena ghilazun syidad memang dipancaji untuk menakut perasaan orang-orang yang durhaka itu. Fayahtawi sya'nahu, dikellingi ro seddena to matewe. Fa iza kharajat nafsuhu la'ana kullu malakin bainas samai wal ard. Narekko massuni nyawana kafere'e, massuni nyawana to madorakae, sudah berpisah dengan jasadnya, ini sekali lagi, to madorakae de' natoba ri Puang Allah Ta'ala, de' nengka nasesseki anu pura ripokeng. Magi, la'anahu kullu malakin bainas samai wal, ditanro-tanroi ri malaika'e iya engkae ri langi'e dan ri tanae. De'gaga nyameng, de'gaga deceng untuk madoraka ri Puang Allah Ta'ala. De'gaga parima ri olona sene itu madoraka ri Puang Allah Ta'ala. Bainas samai wa kullu malakin fis samai, dan semua malaikat di langit, Wa ghulliqat abwabus sama, ditutu'ni pintunna langie, falaisa minha babun illa yukrahu ayyudkhala biruhi. Ditutup pintunna langie sena to madarakae. Udah pada minggu yang lalu bahwa Pak, pengajian kita yang lalu, to madarakae, de'na dilettu ri Puang Allah Ta'ala, de'na diterima lagi, de'na ditoma tanah, gangkanna lisui, dipalongengnge, ditendangi, seperti saya jelaskan kemarin, ditendangi di apa, dibulung nyawa kita dan dibawa angin min makanin sahiq di tempat yang jauh. Artinya apa? Tidak diterima oleh Allah, tidak diterima oleh langit, dan tidak diterima oleh bumi. Illa yukrahu ayyudkhala biruhi, macam mana de'gaga tarimai nyawana tu makkero. Faiza sa'ida biruhi nuzila, ko menre di nyawana dibuang memang, wa qila, ay Rabb, abduka, e Puang, kenyatammu, makkeda malaikat Puang Allah Ta'ala, lan tuqbalus sama wal ard, de'na ritarima pole ri langie, de'tonna ritarima ri tana, bikkogi ri Puang. Fayaqulullahu azza wa jalla, irji'u farahu ma u'iddat lahu. Palisui, pitaiyangngi anu purae ripassadiangengngi napunnai, min syarri, pole ri jana. Pitangngi anu jana pura napigau. Makkeda bikkoi carana selama na iya mettommi mapigau mannennungeng. Mannennungeng no sena larangnge Puang Allah Ta'ala, mappangaji no, mappoto no, de'na engka toba, de'na engka maringerrang ri Puang Allah Ta'ala samanna ilmunna lino. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, pitanni al-syarr, jana anu pura napigau. Inni wa'adtuhum, sesungguhnya saya sudah janji mereka bahwa narekko maja mupigau pasti muitai. Aku nama de, aku de, makoto aku de, saya jelaskan kemarin. Narekko ja mupigau, musti mideceng. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. La yasma'u khafqa na'lihim idza wallaw mudbirin hatta yuqalu ya hadza ma rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka. Lalu ditanya Allah orang yang menyapa tadi itu, orang yang sudah meninggal tadi itu, "Man rabb, siapa Tuhanmu, wa man nabiyyuka, siapa nabimu, wa ma dinuka, siapa agamamu?" Yang biasa dibaca kalau talqin. Jangan hanya situ diperdengarkan, tapi pikirkanlah dalam kehidupan kita ini, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Jawabannya Allah, la ilaha illallah. La ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Inilah jawabannya yang harus kita pelihara dalam kehidupan kita, bahwa Tuhan kita Allah, tidak ada kecuali Tuhan kecuali Dia, laisa lahu syai'un. La ma'buda illallah, tidak ada disembah kecuali Allah. La matluba illallah, de'gaga naonroi millau sangadinna Puang Allah Ta'ala. Wala maqsuda, de'to gaga akkattai sangadinna hidup dan mati kita kecuali Allah. Kumakkuairo pasti insyaallah amala madecetta jawab i matu pakkutanana. Wa man nabiyyuka, siapa nabimu? Ikutilah semampu kita jejak-jejak Nabi, sunnah-sunnahna Nabitta. Tentu de'na nulle pada-pada, tapi narekko engka laingnge napigau, idi pigau to laing nulle. Aja nalaing pakosokki. Ko tauwe dangkang napa macaji, idi laing tosi pigau, insyaallah jadi motokku. Ya, makkumotoro sunnah-sunnahna Nabitta mungkin tidak bisa sama semua, tapi jangan sama sekali laing pakosong. Ada orang yang puasa Senin Kamis, tapi tidak boleh Senin Kamis, mungkin salat tahajudnya dia bagus. Ada orang salat tahajudnya bagus, tapi tidak salat tahajud, tapi mungkin salat duhanya bagus. Tentu yang lebih baik sesuai dengan kemampuan kita. Dan gangkulliangngi iyaro sunna-sunnana Nabitta. Aja na to mappangewa ri sesena sunnae. Ko nulle te mole, na de nulle mole, sappaki laleng sunna lain. Siruntu moki tu matu. Iya mo ko nolai tauwe, iya to sappa sunna lain, berarti de gaga nolai, lappa kosong kiaseng. Ya kan? Tapi tentu maksimalkanlah sunnah-sunnah Nabitta, karena amal itulah yang jauh kita. Man nabiyyuka, siapa Nabi? Amal yang mette sebenarnya Muhammad. Nakia, wa ma dinuka, agamamu, agama yang kita anu, yang kita pelihara, nasengnge agama, dipuadi lela, dipattongengi ati, dipaddubbai nasaba lanro ale. Dipuadi lela agamata, dibuktikan syariatna agamata, ya, nasaba nia nennia lanro ale. Tapi iyaro kabere fayaqulu la adri, de wissengngi. Nakua pakkuaniro jawabatta matu. Mancaji, insya Allah sudah dapat dipastikan CPN, calon penghuni neraka. Ya kan? Memang terbalik, Pak, di lino. Kalau di lino banyak orang mau CPN. Ya. Kurang yang mau CPS, calon pegawai swasta. Ya, akhirnya insya Allah itu menjadi CPS, calon penghuni surga. Nah, mau pakai jawabannya, nasaba amala tidak mungkin menjawab karena de gaga amalatta. Degaga koneksi antara ibadah dan pertanyaan man rabbuka, man nabiyyuka, wa ma dinuka. Nasaba de engka dilakukan syariatnya agamata. Degaga sempajatta, degaga agatta. Makanya dia menjawab, "La adri, saya tidak tahu." Fayuqal, nakkadana, "La daraita." Kamu tidak tahu. Kenapa kamu tidak tahu? Summa ya'ti atin kabirul wajhi munibina rihun kabirus siyab. Kemudian didatangkanlah orang yang kafir dan durhaka itu, bau model yang sangat tidak baik, kemudian bau yang sangat, maksudnya kejam. Fayuqalu, nakkadana, "Absyir, rasakanlah, bisakhatin minallah." Rasakanni baccinna Puang Allah Ta'ala. Caina Puang Allah Ta'ala, sebab dia mau mattulu lino. Wa bi adzabika alimin muqim. Nennia paccallang mapeddi, muqim, maradde. Inilah jawaban, inilah apa yang akan dirasakan nanti orang-orang yang kafir dan orang-orang yang durhaka selama hidupnya durhaka terus. Fayaqulu basyarakallahu bisyarrin min an man anta, fayaqulu ana amalukal khabis. Digembira, apa namanya? Basyarakallah, Allah merasakan paccallangnge pole Puang Allah Ta'ala. Ana amalukal khabis. Iyana amala majamu. Jadi amala majamu mencari saja. Iyana amala majamu, iyana nasabari, apa, iyana nasabari kamu mendapatkan siksaannya Allah, baccinna Puang Allah Ta'ala, nasengnge soh, cai, mattulu-tulu dalam bahasa Bugis. Karena tu macai ya sebentar. Tapi kalau suhtun syai mattulu-tulu, masih ladde. Masih ladde Puang Allah Ta'ala yang koro-koro. Kenapa? Karena tidak kita ikuti ajaran. In kunta la sari'an fi ma'siyatillah. Kamu hidup di dunia hanya kamu melaksanakan kedurhakaan kepada Allah. Yang besar maupun yang kecil, jangan dipandang enteng dosa kecil, belle, namimah, ghibah. Itu bagian dari kedurhakaan. Mana lagi berzina, mana lagi, apa, perjudian, banyak minuman, dan seterusnya, dan seterusnya maksiat. Semua yang dilarang oleh agama, yakinkanlah dalam keyakinan kita bahwa engka dampakna pole sesena kesehatatta, pole sesena agamata, apatah lagi nalawaiki lolongangngi hidayana Puang Allah Ta'ala. Namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Bathi'an an ta'atillah." Makkuttu-kuttu ko turusi Puang Allah Ta'ala, ini lolongang. Fajazakallahu syarran, maka nabalani Puang Allah Ta'ala nasaba ja, nasaba cai, nasaba. Fajazakallahu summa yaqbidu lahu asmuhu, kemudian yaqbidu ditahan, de naulle asma marengkalinga, de tona a'ma buta toni, nennia pepe toni, mirzabatun min hadidin, law ijtama'a alaiha saqalani ala an yukallimuha lam yastati'u. Nah, iyaro matu tomadosae, de'na nakkita, de'tona naringkalinga, de'tona pepe toni. Kemudian dia bawa tongkat kecil min hadidin, dari besi, law ijtama'a alaiha saqalani, namenengi maddeppungengngi bangsa jin, dan saqalan bangsa jin dan manusia, alla yukallimuha, untuk mengangkat itu, la yastati'una, tidak mungkin dia bisa angkat. Padahal kepada angkat nanti yang besi. Lau dara biha jabal sara taharan, andai kata besi itu dipukulkan kepada gunung, maka akan menjadi tanah. Fayadribu biha durbatan fasir, menjadi tanah, summa ta'udu ilaihi ruh, kemudian dipalisuni nyawana, fayadribuha baina abikai darbatan yasmuha awatai. Kemudian dipalisu nyawana di jasadnya, kemudian dicallani iyaro kapere'e, iyaro tomaroraka mannennungengnge, yasmauha man alal ardina. Nangkalinga manengngi tau anu engkae ri lempe'na tanae, laisa sakalain. Napenengeri angkalinga wae, de gaga to maja, to maja. Nangkalinga maneng anu engkae ri langie ro, ricallani iyaro kapere'e, laisa sakalain, de nangkalingai sakalain bangsa jin dan manusia. Tapi lagi nengkalinga dicari tahu. Cuma kita dirahasiakan oleh Allah, manusia tidak mendengarkan itu siksaan yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang kafir dan durhaka. Kenapa tidak memperdengarkan? Agar akal, agar iman, agar kalbu kita bisa berfungsi. Pamilengina mereka itu mengalahkan dia itu durhaka. Nah, memang Puang Allah Ta'ala mancaji rupa tauwe bersamaan dengan ikhtiar, diberi dengan pilihan. Wa ja'alnahu mafabatan sabilaini imma syakira wa imma kafura. Pamilingiri apa Puang Allah Ta'ala, tawani di suruga dengan kuasa Puang Allah Ta'ala. Tanra kuasana Puang Allah Ta'ala, kita diberikan pilihan, manusia diberi pemilihan dan diberikan rambu-rambu, kamu mau pilih yang mana? Jadi, de diberi Puang Allah Ta'ala kan, bangsa sakalain, bangsa jin dan manusia. Nah, ko ricalla dalam kubur, selama bertalang tauwe, de gaga rengkalinga itu. Bahkan kubur itu memanggil tujuh kali setiap hari, setiap hari. Ya bani Adam, wahai anak cucu Adam, jokka ko ri lipunna tanae ri engkamu taremmo-emmo, kamu akan masuk di dalam perutku nanti. Ketawalah, wahai anak cucu Adam, di atas bumi terbahak-bahak, kamu akan menangis di dalam perutku nanti. Makanlah yang haram di atas pundakku, kamu akan dimakan oleh ulat nanti di hari dalam perutku. De nangkalinga, cere bita nangkalinga mana ya, Bang, tidak? Sasa ke mau masjid, penuh masjid. Tapi dena lo tugas kita untuk membangun dunia ini, musibah dibarengi dalam kehidupan kita. Makanya tidak diperdengarkan. Qala summa yunadi munadi. Kemudian mendengarkan panggilan, ifrishu lahu lawajbaini minan nar. Iyaro to manorakae riwerenni appa ri lalenna kuburunna sitongenna pole ri api neraka, tapi de' mana tama neraka nasaba penuh apa? Waftahu lahu baban ilan nar, kemudian dipintukan hei untuk bangunan di dalam neraka. Begitulah orang-orang kafir. Fayafrishu lahu lawhani min nari wa yaftahu lahu baban ilan nar. Wa qala Muhammad bin Amr, ala man mayyit yamutu illa mislahu inda mauti amali hasan. De'gaga tau mate. Sekali lagi, makkeda Gurutta Muhammad bin Ali, de'gaga tau mate yamutu illa mislahu inda mauti amali hasanatun wa amali sayyi'ah. De'gaga tau mate kecuali diperlihatkan amal kebaikannya dan amal kejelekannya. Dan sebenarnya pada dasarnya makkeda guru tersebut, de'tu gaga tau de'gaga dosana. Tapi mari kita berusaha lebih berat timbangan kebaikan kita dengan timbangan kejelekan kita. Ko puraki mabbelle, ya, sedekahki. Misalnya begitu. Ya, ko puraki mabbelle, ya, toba, kemudian paccing madeceng. Ya. Itulah yang dimaksud, Pak. Jangan kita tenggelam dalam dosa, de'gaga paringerang kita dari dosa. Jappani anu harangnge, lipani ribae, na de'gaga hidayah makkeda iya arang pigau, riba wappa, maka itu seddini tanra cilakata. Tapi seddi tanra mupengetta kalau selalu ada bayangan bahwa ada dosa yang saya lakukan. Mari kita renungkan itu. Kalau dalam perjalanan hidup kita, singkamu terbaca, makkeda, "Allah, biar kasih dosa aku, dan buat apa?" Itu hidayah dari Allah. Tapi ko tellani ri arusangnge, nangi ri narakangnge, jappani anu salae, na de'gaga engka tatteguh dalam pikiratta, maka mari perbanyak istighfar kita kepada Allah. Mari memperbanyak menuntut ilmu, memperbanyak ilmu kita untuk mendapatkan hidayah dari Allah. Qala Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal mu'mina iza hadara atat malaikatu bi hadiratin fiha mislu." Majeppu sitongenna to mateppe'e, narekko mateni wettu amatengenna, poleni malaika'e, bihariri, membawakan pakaian dari, apa, pakaian dari sutra, ya, miskun dan wangi-wangian, wa dabasiru riyahi, dan berbagai macam pakai wangi-wangian, fatasullu ruhu, iku melo di mate ro mateppe'e, fatasullu ruhuhu kama tusallu sya'rati min ajinin. Insya Allah. Idi tu mateppe'e tu mega amalatta, artinya mega amalatta dari perbuatan madecetta, majata, mega amala jata, amala madecetta, amala majata. Insya Allah, narekko melo ricabbu nyawae, fatasullu ruhuhu, ko melo ricabbu nyawae, kama tusallu sya'rati min ajinin, sama halnya orang yang membuka, apa, sya'ru itu rambut, ya, rambut dari adonan atau dari debu, dari lampu. Kira-kira begitu, begitu nyawanya teman-teman dicabut oleh Puang Allah Ta'ala. Dicabut oleh malaikat Allah. Nah, ini kita doa, ya Allah, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Katu perdoangan apa Tuhan? Minta. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din wa afiyatan fil jasad. Nas'aluka salamata fid din, ya Allah, illau asalamakeng pole ri agama, wa afiyatan fil jasad, nennia adisingeng pole ri tubuh. Dalam suasana seperti sekarang ini, ko dibaca, pattettei peringkaratta supaya rasa-rasa yang kayak yang mengenal saya termasuk corona ini bisa jauh dari kita. Setiap waktu kita baca, wa afiyatan, dan seterusnya itu, Allahumma haddits fi sakaratil maut. E Puang, talitutuika pole ri sakarat, rasa-rasanna amatengnge. Ini selalu dibaca saja. Nah, ini dillona supaya teman-teman, insya Allah, dicabut nyawata pada laona rialai pole ri atau adonan. Kalau dalam bahasa di sini namanya ajin itu adonan. Wa yuqalu, nappa riakkedai, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Yakkedai ri Puang Allah Ta'ala itu, teman-teman, insya Allah kita akan semua keluar mati, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbika, rewe'no lao ri rabbiki, lao ri Puang. Ya, luar biasa ero. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Di sini kata ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i radiyatan mardiyah, anka ila ruhillah wa karamatihi. Jadi, kita di sini makkeda, atau bisa kita, wahai jiwa yang tenang, irji'i, ukhruji, assuko, assuno pole ri tubuh-tubuhmu. Radiyatan, dalam keadaan gembira, mardiyatan, dan diridai, ila ruhillah, ke ruhnya Allah. Sebab Al-Quran yang maka, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Ini nakaya kata sobe. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Katakan bahwa ruh itu adalah dari urusan Tuhan. Jadi, iyaro idi nyawana tau mateppe'e, ko massuni pole jasadta, insya Allah, ila ruhillah wa karamatihi, dan kembali ke ruhnya Allah, kembali kepada Allah, dan kembali kepada kemuliaan Allah. Fa iza akhrajatir ruhu wa dakhala zalikal masal wa rihan, misk wa rihan. Narekko massuni nyawana tau mateppe'e, ditempatkanlah di situ, di atasnya itu ada lipatan-lipatan yang penuh dengan wangi-wangian. Arina tu bahasa ila illiyin, kemudian dibawalah kepada tempat al-illiyin, ke tempat yang mulia. Dan japa suruga nasaba suruga poleki, tapi gambaranna ya illiyin sudah ditempatkanlah orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyaklah, perbaikilah akidah kita, perkuatlah akidah kita, keyakinan kita terhadap Allah dan perjalanan hidup kita, Bapak-bapak. Kemudian kita lihat lagi, wa innal kafira, adapun orang kafir, iza hadarat atal malaikatu miskin. Nah, iya tosi tau kapere'e narekko massuni nyawana, ditempatkanlah di atasnya itu ada lipatan yang di atasnya ada bara api. Fatanza'u ruhuhu inza'an syadidan, maka dicabutlah nyawanya dengan cabutan yang sangat keras. Dalam hadis lain dikatakan, iyaro kapere'e tau manorok e mannennungeng, dicabut nyawana pada ko maddekketengngi cakke peringin. Itu bahasa yang selalu kita dengar, tapi di sini dikatakan intiza'an syadidan, cabut yang sangat keras. Degaga lomo-lomo, pada tu ko engka tau dipassu pole ri bolae misalnya, ri kamarae ko madeceng, dipakessingi tu assuna, dijemur dengan baik. Tapi ko macaiki na dipassu, dassurenrengan tu. Tassurenrengan anaknya, begitulah gambaran orang-orang yang menurut Puang Allah Ta'ala, berassurenrengan. De'na riallomo-lomoang, de'na ricampa-campa. Tapi ini ko anak magello ke sikolae, masuk bola dan campa-campa, tutup kodina, apa tu? Jadi, sekolah sama dia, jadi kalau anak utang, tassurenrengan masuk. Begitu gambaran orang-orang yang hanya kenerakaanna Nabi Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, dicabut nyawanya, maka, "Ya ayyatuhan nafsul khabisah." Wahai jiwa yang durhaka. Dan khabisah itu durhaka menurutmu. Ya. Bukan maksiat. Kalau maksiat yaitu engka decenna. Tapi kalau khabisa, durhaka mannennungeng. Wahai jiwa yang durhaka, ikhruji khati'atan, sakhitatan wa maskhutah. Kembalilah kepada, apa? Kembalilah kepada, kembalilah jiwa, assuno jiwa, assuno nyawamu. Rigau engkamu sakhitatan, macai nennia macai, de'na riparennu anre, iko de'na riparennu. Ko engka tau lokka na de'na makessing anunna macai, de'na magello anunna. Gitu. Ko engka tau lokka de'na makessing anunna, lokka sibawa macai. Nennia de'to na maskhutatan, de'to na riparennu alena. Ila hawanillah, kamu akan menuju kepada kehinaan Allah. Itulah orang-orang yang durhaka di dunia. Jadi jumpa memang ni, wa azabihi, kamu akan menuju kepada siksaan Allah. Fa iza akhrajtumuhu wadat ala tilkal jamrati, dan tempatkanlah di atasnya batu itu, kemudian nasyiat wa ta'ala kemudian dibawa kepada Sijjin, neraka Sijjin. Gambarannya neraka Sijjin. Nakkeda neraka Sijjin, Sijjin itu dalam Al-Quran adalah neraka yang paling di bawah, yang paling pedih, yang paling tidak ada ampunan di dalamnya. Bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian, apa maknanya ini semua? Pemahaman-pemahaman seperti ini mendorong kita untuk selalu berhati-hati dalam hidup kita. Akan ke mana kita? Min aina wa fi aina wa ila aina? Dan bekal apa yang kita harus persiapkan? Apakah bekal khabisa atau bekal al-khair? Apakah bekal kejelekan, dosa, ataupun kebaikan-kebaikan? Ya, sangat tergantung kepada kita semua bagaimana memahami agama Allah, bagaimana mengamalkan agama Allah, bagaimana mendekatkan diri kita kepada Allah. Sebab de'gaga gunana mabela Puang Allah Ta'ala. Ilalenna Akorangnge, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang berpaling mengingat Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka dia akan merasakan kehidupan yang sempit. Asal mabelaki Puang Allah Ta'ala, sempit, namu pekkoga laonna bolata, namu pekkoga bena keluargata. Kalau tidak jauh, kita jauh dari Allah, perasaan kita sempit, perasaan kita tidak tenang. Mengapa bisa keluarga kita, tetangga kita tidak ada yang senang sama kita? Karena kita jauh dari agama Allah. Nah, nanti dari kemudian begitu juga orang yang berpaling dari mengingat Allah. Wa nahsyuru yaumal qiyamati a'ma, kata Allah, dan kami akan kumpulkan nanti di hari kemudian dalam keadaan buta. Seperti yang saya katakan tadi, orang kafir itu ketika dibuka nyawanya, dia berada dalam keadaan buta, dia keadaan tidak mendengar, tuli, dan keadaan bisu. De'na gaga. Jadi yang faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Itulah gambaran orang-orang yang, apa, orang kafir dan orang-orang mukmin. Insya Allah kita berada pada posisi itu seperti pengajian kita pada malam kemarin malam. Mudah-mudahan apa yang kita baca, kita kaji pada malam hari ini menjadikan kita semakin sadar bahwa ternyata kehidupan kita ini adalah yang bermakna ketika bermanfaat dalam kehidupan kita. Khairun nas anfa'uhum linnas. Orang yang terbaik adalah yang bermanfaat bagi sesama manusia. Orang yang bermanfaat bagi sesama manusia adalah orang yang bagus agamanya. Orang yang bagus agamanya, bagus ibadahnya, bagus sosialnya, bagus hubungan spiritualnya, bagus hubungan sosial kepada sesama manusia. Itulah yang paling bagus, insya Allah. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada berkahnya buat kita semua, sehingga semakin sadar bahwa insya Allah janganlah kita hidup dengan penuh dosa dan berakhir dengan dosa. Sekali Sekali lagi, kalau pernah kita berdosa, mari kita berakhir hidup kita dengan penuh ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana sahabat-sahabat Umar misalnya, dia berdosa pada awal Islam, dia menantang Islam, tapi akhir-akhirnya dia beriman dan dijanjikan masuk surga. Jadi, sebesar apapun dosa yang pernah kita lakukan, mari kita sadari dan berusaha mengikuti dengan perbaikan-perbaikan, kebaikan-kebaikan yang kita lakukan dalam selama hidup ini. Insya Allah kita ditulis sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat kita berpisah jasad dan ruh kita. Sekian dan terima kasih. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sudah masuk waktu? Sudah. Sudah masuk waktu? Tidak ada pertanyaan. Ya, nanti kan kita bisa diskusi karena sudah masuk waktu. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.